Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Āsavasampayuttadhammapaṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayuttadhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe paṭicca mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Paṭisallāgate khandhe paṭicca vatthuṃ, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, gatata rūpaṃ, uppāda rūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca asampayuttakakhandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassavicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati. ārammaṇapaccayā āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca moho āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā khandhā dve mahābhūte āsavavippayuttaṃ ekaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe paṭisallāgate vatthuṃ paṭicca khandhā āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā dve khandhe āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Tīṇi. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūtaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ uppādārūpaṃ āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā domanassasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca mohañca paṭicca tayo khandhā dve khandhe āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate khandhe ca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā domanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe hetuyā nava ārammaṇe ca adhipatiyā nava anantare ca samanantare ca sahajāte nava aññamaññe ca nissaye nava upanissaye ca purejāte ca āsenave ca kamme nava vipāke nava āhāre nava indriye nava jhāne nava magge nava sampayutte ca vippayutte nava atthiyā nava natthiyā ca vigate ca avigate nava Āsavasampayuttānaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttānaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ āsavavippayuttaṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe ahetukapaṭisallēkhane. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Paṭisallēkhane khandhe paṭicca vatthuvato ekaṃ mahābhūtaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallēkhane. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā dve khandhe ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca Cittasamuṭṭhānā nānārūpā, domanassasahagate, vicikicchāsahagate, uddhaccasahagate, khantissa mohassa paṭicca. Cittasamuṭṭhānā nānārūpā, āsavasampayuttakadhammā paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca tayokkhandha ceraṇā. Āsavavippayuttadhammā paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca vippayuttaka ceraṇā. Āsavavippayuttadhammā paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttaka ceraṇā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagate, vicikicchāsahagate, uddhaccasahagate khantiñca mohañca paṭicca sampayuttaka ceraṇā vipākapaccayā, na āhārapaccayā, na indriyapaccayā, na jhānapaccayā, na maggapaccayā, na sampayuttapaccayā, na vippayuttapaccayā, no natthipaccayā, no vigatapaccayā. Na hetuyā dve, na ārammaṇe tiṇṇe, na adhipatiyā nava, na anantare tiṇṇe, na samanantare tiṇṇe, na aññamaññe tiṇṇe, na upanissaye tiṇṇe, na purejāte satta, na pacchājāte nava, āsevane nava, kamme cattāri, vipāke nava, āhāre ekaṃ, indriye ekaṃ, jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, sampayutte tiṇṇe, vippayutte cha, no natthiyā tiṇṇe, no vigate tiṇṇe, hetupaccayā, na ārammaṇe tiṇṇe, na purejāte cha, na vipāke nava, na sampayutte tiṇṇe, na vippayutte cattāri, no natthiyā tiṇṇe, no vigate tiṇṇe, na hetupaccayā, ārammaṇe dve, anantare dve, samanantare dve, kamme dve, vipāke ekaṃ, āhāre dve, magge ekaṃ, sampayutte dve, vippayutte dve, avigate dve. Āsavasampayuttaṃ dhammapaccayā, āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā tiṇṇe. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā, āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekakkhandhapaccayā tayokkhandhā. Cittasamuṭṭhānā niccarūpā dve khandhe domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ mohapaccayā. Cittasamuṭṭhānā nānārūpaṃ paṭisallāgane khandhepaccayā vatthu, vatthupaccayā khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ, mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānā nānārūpaṃ. Katattā rūpā, uppādā rūpā. Vatthupaccayā āsavavippayuttā khandhā, vatthupaccayā domanassasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā, āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā, domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakā khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā, āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā, mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānā nānārūpaṃ, domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakā khandhā. Cittasamuṭṭhānā niccarūpaṃ. Vatthu paccayaṃ domanassasahagatagandhasamosaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayaṃ. Āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayaṃ. Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇañca vatthuñca paccayaṃ tayo khandhā. Dvekhandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇañca mohañca paccayaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ. Āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayaṃ. Āsavasampayutte ekakkhaṇañca mahābhūtañca paccayaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhañca mohañca paccayaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhañca vatthuñca paccayaṃ domanassasahagato moho. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayaṃ. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayaṃ. Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇañca vatthuñca paccayaṃ tayo khandhā. Dvekhandhe āsavasampayutte khandhañca mahābhūtañca paccayaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇañca mohañca paccayaṃ tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Dvekhandhe domanassasahagataṃ ekakkhaṇañca vatthuñca paccayaṃ tayo khandhā moho ca dvekhandhe. Āsavasampayuttā dhammapaccayaṃ āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayaṃ tīṇi. Āsavavippayuttā dhammapaccayaṃ āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayaṃ. Āsavavippayuttā ekakkhaṇapaccayaṃ tayo khandhā. Dvekhandhe paṭisallāgaṇe vatthupaccayaṃ khandhā cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ vatthupaccayaṃ āsavavippayuttakā khandhā. Vatthupaccayaṃ domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttā dhammapaccayaṃ āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayaṃ. Vatthupaccayaṃ āsavasampayuttakā khandhā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayaṃ sampayuttakā khandhā. Āsavavippayuttā dhammapaccayaṃ āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayaṃ. Vatthupaccayaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ khandhā moho ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayaṃ āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayaṃ. Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇañca vatthuñca paccayaṃ tayo khandhā dvekhandhe. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayaṃ āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhañca vatthuñca paccayaṃ domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayaṃ āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayaṃ. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇañca vatthuñca paccayaṃ tayo khandhā moho ca. Dvekhandhe adhipatipaccayaṃ anantarapaccayaṃ avigatapaccayaṃ. hetuyā na vā ārammaṇena vā kammena vā vipākena avigatena vā āsavasampayuttakanammapaccayo āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayo. Vicikicchāsaṅkhate uddhaccasaṅkhate khandhapaccayo vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Āsavavippayuttakanammapaccayo āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayo. Ahetukaṃ āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayo dvayo khandho cittasamuṭṭhānanassa rūpaṃ dve khandhe. Ahetukapaṭisallēkhane cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthupaccayā ahetukaṃ āsavasampayuttakā khandhā, vatthupaccayā vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayo. Vicikicchāsaṅkhate uddhaccasaṅkhate khandhe ca vatthuñca paccayā vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Ahetuyā tīṇi ārammaṇe tīṇi nādhipatiyā nava na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na aññamaññe tīṇi na upanissaye tīṇi na purejāte satta na pacchājāte nava na āsevane nava na kamme cattāri na vipāke nava na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte tīṇi na vippayutte cha nonatthiyā tīṇi novigate tīṇi. Āsavasampayuttaṃ dhammasaṃsatto āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā cha ārammaṇe cādhipatiyā ca vipāke ekaṃ avigate ca āsavasampayuttaṃ dhammasaṃsatto āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsaṅkhate uddhaccasaṅkhate khandhasaṃsatto vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammasaṃsatto āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Na hetuyā dve nādhipatiyā ca na purejāte ca na pacchājāte ca na āsevane ca na kamme cattāri na vipāke ca na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na vippayutte ca nonatthiyā ca. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayuttaṃ hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Doso moho ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayuttaṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Dosasampayuttakānaṃ khandhānaṃ moho ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavavippayuttaṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā moho cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisallēkhane Āsavavippayutto dhammo āsavāsampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato, vicikicchāsahagato, uddhaccasahagato moho. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato, vicikicchāsahagato, uddhaccasahagato moho. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca āsavasampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavasampayuttakā khandhā uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavavippayuttakhandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha domanassasahagata vicikicchāsahagata uddhaccasahagata khandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe suciṇṇañāṇaṃ ariyamaggaphalaṃ nibbānaṃ. Kārabbuttassa udānassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyāsavavippayutte pahīne kilese paccavekkhanti. Vikkāmite pubbe cakkhumato āsavavippayutte khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariññāṇena āsavavippayuttaṃ cittaṃ samaggassa cittaṃ jānāti. Nevasaññānāsaññāyatanas rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa āsavavippayuttaṃ khandhā iti viññāṇassa cetopariññāṇassa pubbenūvānussatiñāṇassa yathākammamaggañāṇassa anāgatobhāsiñāṇassa āvajjanāya mohassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjati. Pubbe suciṇṇañāṇaṃ dukkhaṃ ñāṇaṃ cakkhuṃ vedo āsavavippayutte khandhe assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo diṭṭhi domanassaṃ vicikicchā uddhaccaṃ uppajjati. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayo. passahena paccayo. Cakkhuṃ vuṭṭhuṃ āsavā vippayuddekati ārabbha. Domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhasaṃmoho ca uppajjati. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhasaṃmoho ca ārabbha āsavasampayuttakakhandhā uppajjanti. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo.